Dyma'r myfyrdod ar gyfer Sul y Cofio. Sul y Cofio. Dechrau gyda gair o ras. Ni heneiddiant hwy fel ni a dawyd. Ni ddw goed iddynt lidded, na'r blynyddoedd gollfarn mwy. Pan elo'r hael i lawr ac ar wawr y bore, ni ai cofiwn hwy. Ni ai cofiwn hwy. Amen. Dwi eisiau dechrau trwy ddarllen darn gyfieithwyd gan Robin Gwynddaf gan y teitl Beth yw heddwch? Beth yw heddwch? Nawr yn gyntaf oll, nid mater syml o ddim rhyfel ydyw. Na, dim anghyfiawnder, dim anoddefgarwch, dim casineb. Meddwl yn dda ac nid meddwl yn ddrwg am bawb. Dyna yw heddwch. A mae'n cydnabod un ddynoliaeth, ble mae pob bywyd yn werthfawr, yn deilwng hefyd o gael ei garu a'i gynorthwyo i ymgyrraedd tuag at y nod o fodlonrwydd llwyr. Cyflwr mewnol, tangnefedd yw heddwch, sy'n cael ei adlewyrchu'n agored mewn gweithredoedd, mewn gofal cariadus dros bob anghennis un. E'r unweddau yw doethineb a thrigaredd. Drwy weithio dros heddwch, gweithiwn i greu cynghanedd y mywydau'r holl ddynol ryw. Drwy weithio dros heddwch, gweddiwn y bydd i ewyllus Duw gael ei gwneithio ar y ddeiar, fel yn y nefoedd. Dwi'n troi i destun gwahanol o fab y dyn eneiniog Duw fy mrawd am ceidwad cry. Mae'n briodol iawn i ni addagwyd yn y traddodiad Protestanaidd ac angydffurfiol. Mae pilpid a Beibl agored sydd yn cael y lle canolog yn ein hoedfawn. Bydd yr eis a chof arbennig yn cofio i mi gyflwyno'r ffeithiau ganlyn am Salm 118 ar gychwyn fy ngweinidogeth. Beth yw'r benod fyraf yn y Beibl? Salm 117. Beth yw'r benod hiraf yn y Beibl? Salm 119. Pa benod sydd reit yng nghanol y Beibl? Salm 118. Mae 594 penod cyn Salm 118 a 594 penod ar ôl Salm 118. Adiwch nhw at ei gilydd 1188. Pa adnod sydd yng nghanol y Beibl? Wel, Salm 118, adnod 8. Beth ywed yr adnod yma am ewyllus Duw i ni? Gwell yw llochesu'n yr arglwydd nac ymddiried yn y meidrol. Ydy hwnna'n gyd-ddigwyddiad rhyfedd neu ydy e'n arwydd bod Duw yn y canol? Os oes rhywun mewn cyfyngder, gyrwch nhw at ganol y Beibl a chanol neges Duw. Does rhyfedd felly fod y Beibl yn cael lle mor ganolog yn ein hoedfawn. Ond rhaid cydnabod pwysleisau eraill sydd gan wahanol sectau ac enwadau Cristnogol. Yr eglwys babyddol er enghraifft. Wrth gwrs fod Beibl gan ddwythau, a maen nhw'n cydnabod ei werth amrysiadwy. Ond gwnaant un peth na freuddwydiau Protestant ei wneud, gosod traddodiad ar yr un lefel o awdurdod ar Beibl. Awdurdod yr eglwys weledig yn y term no salvation outside the church. Y pab yw ficer Duw ar y ddeiar, a phan defara ef ex cathedra, gydag awdurdod. Mae'n anffeiledig. Mae'r crynwyr wedyn yn rhoi pwyslais ar awdurdod y goleuni mewnol. Nid yw'r goleuni mewnol dwyfol hyn yw gosod dan brawf yr ysgrythurau nas y chwaith dan brawf rheswm dynol. Ac yna'n pwyslais ni ar y Beibl wrth gwrs, sydd yn ddigonol ei chawdwriaeth. Dyna 3 pwyslais gwahanol o fewn Cristnogaeth. Felly gorffwys ein traddodiad ni fel angydffurfwyr ar awdurdod y Beibl. Dyma'r llyfr y cwyd y bregethwr ei ddarlleniad ohono, ac yma ceir ei destun gan amlaf. Geiriau'r llyfr mawr sy'n lliwio'r oedfa ei chynnwys fel arfer. Y Beibl maith yn ein hiaith ni yw'r hael sy'n rhoi goleuni. O wedi dweud hynna, fe sylwch mod i wedi troi am fy nhestun i lyfr arall. Llyfr sydd wedi ennill ei blwyf ac yn cael ei osod ochr yn ochr ar Beibl ym mhob pulpud.
y llyfr emynau. Mae'r llyfr emynau yn annwyl i ni gyd. Mae dylanwad y Beibl yn drwm arno. Ni anwybyddir y traddodiadau ynddo, ac fe roddi'r lle i'r goleuni mewnol hefyd. Mae'r tri pwyslais yn cyd-gyfarfod yma, a phan ddigwydd hynny, dyn ni ddim ymhell o'n lle. Mae yna nifer helaeth o emynau yn y llyfr, ac mae Pantycelyn ac Ann Griffiths sy'r enghraifft yn cael lle amlwg iawn ynddo. Ond dwi am droi at emyn a gyfansoddwyd gan George Rees Prestatyn, emyn mawr iawn. Testyn George Rees ar yr emyn oedd yr arweinydd mawr. Canu am Iesu Grist amai ac adrodd yr hen stori. O fab y dyn, eneiniog Duw, fy mrawd am ceidwad cry. Ymlaen y cerddais dan y groes a'r gwawd heb neb o'th di. Can llosgi wnaeth dy gariad pyr bob cam, ni allodd angau hun ddiffoddi'r fflam. Cyrheiddais ddiben dan tiriaeth ddrud drwy boenau mawr, a gwelais di dan faich gofidiau'r byd yn gwiro i lawr. Ac yn dy ochau'n dwys a thryllio glef, yn galw'r afradloniaid tu a thref. Rho i mi'r weledigaeth fawr am tri o'm crwydro ffôl, i ddilyn hyd y llwybrau dyrus di heb syllu nôl. Am oes dy law i mir ei ddila fi'n, ac arwain fi mewn i'th fyd dy hun. Tydi yw'r ffordd, a mwy na'r ffordd i mi, tydi yw'n ngrym. Pa les ymdrechu farglwydd heb o ti a minnau'n ddim? O'r ymys un, na wybil wfwr hau, dy nerth am ceidw unau, heb les cau. 4 pennill cynhwysfawr. Sylwch ar y teitle mae'r emynydd yn rhoi i'r arglwydd Iesu, Mab y Dyn. Dyma hoff deitl Iesu Grist arno'i hunan. Mae'n hen deitl a ddefnyddio i olygu Meseia. Mab y Dyn oedd i ddwy'n teyrnas Duw i ddynion, yn ôl hen ysgrythuraidd Iddewon. Disgwyliau llawer o'r Iddewon rhyw Meseia politicaidd. Doedd awnelo Mab y Dyn ddim â hynny, ond a theyrnas Duw. Yna eneiniog Duw. Golyga hyn neilltuo, cysegru waith neu swydd arbennig. Eneinio brenin neu rohyd. Yr ystyr yma yw i Dduw neilltuo, cysegru'r Iesu am canion a ddibenion ei hunan. Wedyn fy mrawd. Hynny yw, plant o'r un tad. Ond fe ddefnyddio'r awdur y term i ddynodi agosatrwydd ac anwyldeb perthynas yr Iesu a'i ddisgybl. Ac yna ceidwad, sefyr, ceidwad, yr un sy'n achub ac yn cadw. Yna mae'r awdur yn adrodd yr hen stori am y groes a'r gwawd ac yn cyfeirio bod neb o blaid yr Iesu. Fe ffodd y disgyblion ac mae hyd yn oed Pedr yn gwadu ac yn ffoi. Fe welwn yma unigrwydd yr arglwydd Iesu. Mae symud y bod yng nghanol criw o ffrindiau i fod ar ben eich hunan yn denu'r ymdeimlad o unigrwydd ac i ni falle anobaith. Ond nid felly'r Iesu. Roedd ef yn ffyddlon hyd angau ac yn parhau ei hunan ar y daith unig. Pam felly? Cariad. A hwnnw'n gariad pyr. Mae'n cariad ni yn gallu bod mor hunanol yn diwe, a chyfyngiadau ddori ore. Ydw dwi'n dy garu wrth gwrs, ond... Am hwn i mae'r cariad dyfnaf y prof yn i yw cariad mam, ond gall hwnnw hyd yn oed fod yn gariad cyfyng iawn. Ond nid felly cariad Crist. Roedd ei gariad at ddynion yn llosgi'n da nysol. Beth oedd ei eiriau'r groes Calfaria? O dad yma ddei ddynt, ni wyddant beth y maint yn ei wneithir. Yna'r frawddeg olaf fuddugoliaethus yn y pennill cyntaf, ni allodd angau hun ddiffoddi'r fflam. Ac mae'r hen elyn hwnnw'n gallu diffodd popeth, fel y gwyddom o brofiad. Ond ni allodd gyda'r Iesu, os clwyfyd dau concwerodd un, a Iesu oedd e fe. Mae'r bennill cyntaf yn sôn am unigrwydd taith yr arglwydd Iesu, ac yna yn yr ail bennill mae'n dwy'n un sylw at diben y daith. Beth yw diben yr anturiaeth boenus ddrud? Mae'r ateb yn y llinell olaf. Galw'r afradloniaid tua thref. Roedd gofidiau'r byd yn ewiro ei blygu, ac fe glywir atsain o eiriau llyfr Eseia, e fe addrylliwyd am ein camweddau ni, a'r cyfan i'n galw ni adre nôl. Mae yna stori am T. Glyn Thomas, tad Rodri Glyn, yn gweld ysbysiad yn y papur yn ystod yr ail ryfel byd.
Lieutenant David Williams died of wounds. Dad, Mam, John, Nora, Eileen. A Glyn Thomas yn dechrau meddwl, pwy oedd John? Brawd yn y lluoedd arfag efallai. Pwy oedd Nora? Nyrs efallai. Pwy oedd Eileen? Student mewn coleg hwyrach. Dychmygu'r tad yn anfon gair at y tri. Mae'ch brawd hynaf wedi marw o'i glwyfau, a phob un o'r plant yn cael dod adre. Ar Brynhawn Gwener 2000 o flynyddoedd yn ôl, anfonodd Duw ein tad nefol neges i'w blant. Mae'ch brawd hynaf wedi marw o'i glwyfau. Treni nefesem yn clywed sŵn traed y plant yn dod adre. Oblegi dynoedd diben taith yr Iesu i gael faria, galw'r plant adre nôl. Wedi adrodd yr hen stori daw'r bregaeth ym ennill 3 a 4. Rhoi mi'r weledigaeth fawr am 3 o'm crwydro ffôl. Rhaid wrth weledigaeth, cyn bod dyn yn newid cyfeiriad, ac o'n i'n chofio'n yr adnod o lyfr y Diarhebion, pennod 29, adnod 18, lle ni byddo gweledigaeth, methu a wna bobl. Methu yma'n golygu tyfu'n wyllt heb ei ffrwyno yn crwydro'n ffôl. Mwyn atal hynny, rhaid wrth weledigaeth. Yna rhaid dilyn hyd yn oed heb weld yn glir ymlaen, ond heb syllu nôl. Os yw dyn rhoi lawr ar aradr, fe ymlaen gan edrych nid yn ôl, ond edrych ar Iesu. Arwain fi mewn i'th fyd dy hun. Byd Iesu Grist, wrth gwrs. Moes dy law i mi, meddai. Rhoi ein llaw yn llawr Iesu. Rhoi dy law yn llaw y gŵr o Galilea. Rhoi dy law yn llaw y gŵr sy'n madda beia. Rhoi dy law yn llaw y gŵr fi farw drosom ni. Rhoi dy law yn llaw y gŵr ar y galfari. Ac feth arwain di fewn i'w fyd ei hun. Yn y pennill olaf cawn gyffes ac eriolaeth. Gweddi. Crist yw'r ffordd i ni am mwy, ef yw'n nerth. Pa les ymdrechu farglwydd heb o ti am unau'n ddim. Mae hyn yn ein atgoffa o gwpled bwerus arall sy'n dweud cymaint mewn cyn lleed o eiriau. Mae fi yn llwm heb feddi dim ar Iesu'n rhoddi popeth ddim. Mae'n adlais ohono'n diwi. O fan yna daw'r cariad a'r nerth a trigaredd sydd yn ein harwain ar ei llwybr maddeiant ac edifarhad. O'r ymys un a wybu lwfwr hau, dy nerth am ceidw unau heb lescau. Crist yn bopeth. Os nad yw'n arglwydd o cwbl, nid yw'n arglwydd o gwbl. Fel y dywed teitl yr emyn mae Crist yn Grist mawr. Rhy fach o lawer yw'n Crist ni yn y genedlaeth hon. Gweld mawredd Crist yw'r weledigaeth fawr a'n tri. Yn ôl y Testament Newydd mae ganddo enw gyrwch pob enw. Beth am emyn fawr Titus Lewis, neu wedi chanu mewn sawl cymanfa, mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar galfaria, mawr yn meiddi angau hun, hynod fawr yw yn awr, brenin nef a deiar lawr. Gwelodd Ion ac fe glywodd gôr o angylion, a rhifedi hwy oedd fyrddionau o fyrddionau a miloedd o filoedd, ond un gan oedd gyda nhw. Teilwng yw'r oen, a laddwyd i dderbyn gallu a chyfoeth a doethineb a chadernid ac anrhydedd a gogoniant a bendith. Dyna Grist y Testament Newydd, a dyna Grist yr Eglwys Fore. Dyna'r un y cenir amdano yn yr emyn hwn hefyd. A chofio'r hen stori yn oninne. Cofio'r cariad pur na allodd angau hun ei ddiffodd. Cofio'r dryllio glef yn galw a fradloniau tua thref. A chydnabod fod arno ni angen ei rym a'i nerth ef. Dwi'n gorffen gyda dyfyniad o gyngor arbennig i ni gyd. Byddwch ffyddlon i Dduw, yn ffyddlon i chi eich hun, a gadewch i'r byd ddweud beth a fynno. Mwyn ei enw. Amen. Gawn ni orffen gyda gair y weddi addas ar gyfer Sul y Cofio. Anwyl Dduw, rydyn ni eisiau dweud diolch am y bobl hynny fi'n brwydro mewn rhyfeloedd ac fi farw mwyn yr rhyddid dyn ni'n ei fwynhau yn ein gwlad heddiw. Weddiwn hefyd dros deuluodd yr rhaid i niwed a gollwyd. Dros deuluoedd o bob ochr a gollodd rai anwyl. Does neb yn ennill mewn rhyfel, a gofynnwn i ti ei cysuro. Rydym i gyd yn frodyr i'n gilydd. Maddau ni am beidio byw fel plant i ti,
ac fel brodyr i'n gilydd. Dewn atad gan weddio dros y byd yr ydym yn byw ynddo. Deisif nawn i'r holl genhedloedd fyw fel brodyr yn gytun, dyrodd ddiwedd ar ryfeloedd, rhod ysbryd ym mhob dyn. Amen.